Oke, selamat sore dari Tongkonan Bulaan, karena kita kembali untuk kegiatan ma'mulai. Saat ini akan berlangsung kebaktian pembukaan atau ma'mulai. Saat ini sementara doa persiapan untuk masuk kebaktian. Iya. Iya, pwede. Iya. Jadi apa mau tadi, Pak? Salama' makarella lako kita sola nasang. Salama' sitammu mali' attu totemo. Tu kita rampo tongkon lan te lu ba'ba kamasussan. Kukua, tabe' lako kita sola nasang, tapamari'pimi tu kano'koranta, belanna la tapamula te kamenomban lan te attu totemo. Na iatu tonnoran sara' tu la dipana'ta lan te attu totemo, iamotu ma'pempissanna bungkaran kada tu marassan lumingka, na ma'penduanna kamenomban tu la napana'ta Majelis Gereja Jemaat Lempo Berurung, na ma'pentallunna sangbuku duangbuku kada dio mai keluarga tu la nawakili Nene' Indri, na ma'penna'pa'na istirahat. Na totemo la mentamaki' tonnoran sara' ma'penduan, iamotu kamenomban lako majelis gereja diben attu. Kombongan sallona Puang sia mintu' keluarga, tarapa'mo sola. pa'menomban ma'pakanana lan te, anna diben attu tu keluarga umparampo batingna. Jong bang kami kan, Pak? Eh? Jong bang kami barkani. Wah, tae' tu lalan mati labirin tu jong depan no. Oke, Kanda. Mantap, Kanda, ya. Yo, sana-sana kumi, jangan kumi bertumpuk. Tidak kelihatan nanti muka cantik ini. Sini-sini kumi ya, depan. Tidak diambil di kaki ini juga. duka umpudi sangamMi, tontong sae lakona. Ke tabe' lako kita sola nasang, ke bisa siaki bendan, melo ke tabendan sola nasang. Mari kita menyanyi Harap akan Tuhan, Hai Jiwaku. Sidang perkabungan yang dikasihi Tuhan, kita percaya bahwa pertolongan kita dalam ibadah ini adalah dari Allah, Bapa pencipta langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu sekalian. Silahkan duduk. Kita memperhatikan liturgi yang ada di tangan kita masing-masing. Sungguh, kami habis lenyap karena murka-Mu. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan-Mu. Sungguh, segala hari kami berlalu karena gemas-Mu. Masa hidup kami 70 tahun. Dan jika kami kuat, 80 tahun. Dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan. Sebab berlalunya buru-buru dan kami melayang. Siapakah yang mengenal kekuatan murka-Mu? Dan takut kepada gemas-Mu. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian. Hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Amin. Mazmur 119 ayat yang keempat, "Oleh debu jiwaku digenggam." Kita nyanyikan bersama. Sangkaki la umbasa sia la unnannung kadanNa Puang, tu la mendadi kamatotoran sia penggarontosan lan katuoanta, lan te katuoan tu nasorongan siapiki' Puang. Tamane umbasai sia unnannungi, ta palaku pa'tunduanta, massambayang. Kemudian sia kadipangkeran, sipatu tontong bang kipakendek mati' olo mala'bi'Mi Puang, moiraka kitingayoi sia kilingkai allo situka'. Apa belanna pa'tunduamMi tu Mipapayan, iamoto Puang na tae' duka nala ka'tu iatu pa'pudiangki mati' olo mala'bi'Mi. Susi lan te inan iate, kitingayoi tu batang rabukna inde taumMi to matuangki Ne' Kamba. Apa belanna pa'kaboro'Mi kisipulung sia sitammu sola nasang umpakendek pa'pudian lako kaleMi sia la umbasa la unnannungkan kada lan mai sura' madatumMi kumua, kimatoto' sia makaritutu lan katonganan lan kaparannuanan lan manna Puang Yesu Kristus. Kumua Puang Yesu Kristus iamo kamalimbangunan lako kami. Lan sanganNa Puang Yesu Kristus kipalaku pa'tunduamMi attu iate. Amin. KadanNa Puang tu la tabasa sia la tanannung lan te makaroen allo totemo. Korintus 15, ma'pen 50-na sae lako ma'pen 58. Bunga'na Korintus 15, ma'pen 50-na sae lako ma'pen 58 kadanNa Puang. Inde sia tu kadangku, e kamu siulu'ku, kumua iate kale tolino tae' nama'din umpomana' parentaNa Puang Matua. Sia iatu apa la sanggang, tae' nala umpomana' apa tang la sanggang. Pengkilalai, kupaissanangkomi rasia kumua, iate kita sola nasang tae' tala ussalai lino, apa kipopembali nasangki'. Sattu'ri sangpengkappidian mata to ke ma'katampakanna oni tarompe' pua. Belanna la dipannoni tu tarompe' pua, na dipamalimbangun tu mintu' to mate umpotampa-tampa tang la sanggang, na kita te la dipopembaliki'. Belanna tae' nasalai te tampa la sanggang tang la unnangkaran tang la sanggang. Sia iate tampa la mate, tae' nasalai tang la unnangkaran tang la matena. Apa ia naangkaranmi tampa la sanggang, sia ia naangkaranmi tampa la mate tu tang la matena, maneri nalambi' te kada disura' nakua, naampello'mo kapataloan tu kamatean. E kamatean, umbamira tu kapataloammu? E kamatean, umbamira tu pasiu'mu? Iatu pasiu'na kamatean iamotu kasalan, na iatu kamatotoranna kasalan iamotu sukaran aluk. Apa kurre sumanga'na langngan Puang Matua tu umpa'kamaseanni lako kaleta tu kapataloan te Yesu Kristus. Iamoto, e kamu siulu'ku pa'kaboro'ku, batta'komi da naleluk penaammi sia bassa'komi umpengkali-kalii mengkarang lan pengkaranganna Puang, belanna miissan kumua iatu kamara'tasammi tae' nala torro sala lan Puang. Amin. Diben attu PPGT Buntu Lobo' umpakala'bi' Puang. Na ianna mangka to nasambung solo cucu. Susi duka tu katuoanta tolino, tu tong patongan sanganna Puang. Mintu' lalan limanna napassakke Puang, tapudi-pudi Puang, tontong sae lakona. Susi kayu ditanan dio randan wai, susi kayu membuamo ke attunna, susi kayu tang rondon daunna, tontong sae lakona. Susi duka tu katuoanta tolino, tu tong patongan sanganna Puang. Mintu' lalan limanna napassakke Puang, tapudi-pudi Puang, tontong sae lakona. Susi duka tu ka Shalom. Shalom. Kuangge tasso lo mete saba' kukua, ia tende na te lako, rako nakua, ada suara, tidak ada gambar. Shalom. Umbai den tau la ma'kada susite kumua, matumbai na marassanki' untingayoi kamateanna, iao dipokada to shalom. Matumbai na marassanki' untingayoi kamatean, na denno umpokadai kumua siriakomi kamarampasan, tang la iaraka ia dipokada, iatu diona kamapa'diran ia ke untingayoki' kamatean. Saba' moi tang dipokada, ondoraka ke susi te ina' mane mangka te anakta ampota umpenanianni pa'dikna ia ke natampeki' kamatean. Dikuami ma'kada, na iao iato. Apa lan te sangminggu dilingkai dibengki misa' panannungan nakua, parannukomi. Sia tama-tamanna lekomi. Angka ina' nakua, shalom, nakuamo, parannukomi. Bu'tu pekutana kumua na umba la dikua parannu, ia ke marassanki' untingayoi kamatean, untingayoi batang rabukna to matuanta ba'tu siulu'ta. Iaraka tu dadi lan katuoanta, ia ke ditingayoi susinna te iamotu katumangiran, to'do uai mata, ri'ta bannang penaanta. Tae' na dibela ma'kada kumua, iyo tae' na matumba saba' matuamo. La matua, la mangura, la tanga tau, ia ke nalambi'ki' tu kamatean inang to'do tu uai mata. Saba' iatu kamatean, iamo misa' a'gan nakagiang mintu' mempenaanna. Iamoto na dikamali' kumua, kenna den malambe' sunga'. Mintu' tau mamali' kumua kenna malambe' sunga'. Kenna mambela tu kamatean, kenna mambela tu katumangiran. Apa ianna lambi'miki'? Tae'ki' misa' tu ma'din ma'kada kumua, adakopa, bisaraka na masai-saita. Saba' iatu mintu'-mintu'na kadadianta sia kamateanta mangka nasangmo diratta. Inang dipamanassamo. Iamoto ianna dibasa tu lan mai Yeremia 1 ma'pellimanna. Nannung-nannung kumua ia pale' te katuoanta, iate mai passananta, iate mai pengkaranganta, iate mai umuru'ta. Tae'pa ia naden lan pa'tambukan inang dipamanassa. Na matumbai naden tu kamatakuran diona kamatean. Saba' buda tu kamatakuran, den tu tau mataku' la misa-misa, den tu tau ma'kada kumua, mataku'na' mate kenna masai-sai siapa, saba' budapa tu. Budapa tu apa? Budapa tu dosaku. Budapa tu apa tu kutengkai kalo' lan katuoangku. Na ianna susito, umbamo la kukua la sitammu Puang? Kadanna Puang Matua umpakilalaki' kumua, anta tontong umpatonganni tu kamalimbangunanna Kristus kumua, nadipapayan duka lan katuoanta. Ianna tapatonganni kumua, iatu Puang Yesu Kristus tu tapatongan, tu taakuimo kumua iamo mendadi Puang pela'bakta, tapatonganni, taturu'i, tapapayanni ullendu'i. Untundukomo tu dandi diona dipamalimbangunan lan Kristus. Iamoto tu la umpabattangki'. Dipokada lan te pa'basanta kumua, inang la dipamalimbangun tu mintu' to mate ke nalambi'mi attu ma'katampakanna, ke dipanonimi tu tarompe' pua. Mintu'na to mate lan Puang la dipamalimbangun nasang. Oh, iake dipanonimi, iake nalambi'mi tu attu ma'katampakanna. Na dipanonimo tu tarompe' pua, la dipamalimbangun nasang iatu mintu' to mate lan Puang. Iake la ussattuanangki' kapaissananta, iake la ussattuanangki' kamaseroanta, dengki' raka tu masero? Iake ussattuanangki' kapaissananta, dengki' raka tu sundun? Iamora to, na lan te attu pa'kampan minggu ma'pentallu. Marassan siaki' ma'tayan, untayanni la umpengkilalai sule tu kasaeanNa Puang Yesu Kristus, kasaeanNa Puang unnala a'gan rupa tolino. Marassan duka siaki' mengkilala kumua la sae sule tu. Ianna den nenne' mengkilala susito, nenne' duka lan katuoanta iatu mai sipa'ta tengkana ke'de'ta. Dipasitanan diona pangakuanta. Tang dipatorro senga' onno raka ke marassanki' lan sala susite. Umba dikua la umpasitananni iatu pangakuanta na iatu pessiparanta? Na pembuda-budaki' tu tang pakulle belanna bo'yo'ki'. La dipengkilalai kumua lan mintu' ia attu la masannangki', la masussaki', siap sedia dalam memberikan pertanggungjawaban. Pertanggungjawaban itu bukan hanya laporan, tetapi pertanggungjawaban iman orang percaya ialah dinyatakan lewat tutur kata dan perbuatan. Tae' dikua kumua, bo'yo' piki' isi molo, tae' la umpogau' itu apa tu nalinopa manuan makote. Tidak. Karena perjalanan kehidupan kita itu tidak pernah berhenti, tidak pernah mengenal libur. Bapak psikolog itu na iatu te, buda disiban saba' libur. Umpatongan kamalimbangunanna Kristus iamoto tu dipoparannu. Iatu dipoparannu lan katuoanta, iake moi untammuiki' kamatean, ia manna ritu kamussoronganna kalena tu Puang Yesu Kristus ulla'bakki' tu dosata. Umbengki' kasalamaran sia umbengki' dandi kamalimbangunan, iake nalambi'miki' kamatean. Iamoto na moi mateki' dikua, tontongki' parannu, tontongka, la dipengkilalai kumua lan katuoanta. Iate mai kama'pa'diran inang la denni, tapi tidak mempengaruhi kita untuk memuliakan Tuhan. Tidak boleh mempengaruhi iman kita sehingga kita menjauh dari Tuhan. Tidak boleh mempengaruhi perilaku kita sehingga kita tidak lagi berlaku benar. Saba' la tuoki', la mateki', la masannangki', lanki' Puang Yesu. Ya, hai maut, di manakah sengatmu? Di mana sengatmu? Umbamo ni tu pene'-pene'na, umbamo ni tu pa'dikna diona kamatean? Pa'dikna kamatean belanna dosa. Iake na tae' den madosa na, iya, moi ia pirang-pirang. Moi ia pirang-pirang. Tae' na den manabaku. Tapi yang paling menakutkan di dalam kehidupan kita ketika kita mati, ya. Takut, ya. Tapi hubung Yesus. Tetapi tergantung daripada pemilik kehidupan. Padi'na kamatean lan te lino, inang tenna moto lako kaleta. Apa rannunta diona kamalimbangunan, iamoto tu tae'na la umbaki, la rosso sae lako untampe Puang. Saba' katuoan lan Puang, iarito tu katuoan marendeng. Hiduplah terus bersukacita, berbagi sukacita di dalam setiap saat, di mana pun kita berada. Parannukomi, belanna Puang Yesus Kristus mangka dukamo menjadi pela'bak lako te ambe', lako te nene', sia lako kita sola nasang. Amin. Ia manna tu diona natiro mata. Apa iatu kaparannuan kapua lan te katuoanta, iamotu kaparannuan lan Puang Yesus Kristus. Kumua moi nasae tu saki, moi nasae tu kamatean, apa mangkamiki' nala'bak Puang Yesus, iamoto tatontong ussedan rannunta lako kalena. Rapu masussa, mangkamo tarangi tu kadanna Puang, moi ta lan a'gan kamasussan, apa tontongki' la parannu langngan Puang. Iamoto nalambi' attunna la tanii sorong itu pemala'ta, moi raka ta lan kamasussan. Marassan tau sorong tu komunikasi, ta penadianni tu serahkan pada Tuhan seluruh jalanmu. Friend, si syuting juga Ipin. Oh, ini Kak Ipin. Iya, dia. Ipin namanya ini, Dek? Iya. Oh, iya. Eh? Aisyah. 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 Oh, iya. Silakan persembahan pujian secara berturut-turut. Saya kira ini namanya Ipin. Pertama, solo dari Papa Andi. Kedua, PPGT Jemaat Roroan. Yang ketiga, Jemaat Buntu Lobo. Dan yang keempat, Cuma tiga. Ya, silakan. Kurre sumanga'. Kurang lebih 30 tahun iate na, tapi male. Mane undi te to matua, naikata 20 lebih lene. Tentu selama ini biasa sitammuki' nambang impian. Jadi iamoto kukua, totemo kumain misa' lagu Rindu Rumah, apalagi totemo bulan Desember, tu rapunta mintu' sangtorayan. Judul lagu Rindu Rumah. Tang titahu waktu mengajakku tumbuh dewasa. Banyak suasana telah berubah karena hukum dan tuntutan dunia. Rindu mengajakku untuk kembali menengok kenangan masa kecilku yang penuh cinta dibalut kehangatan. Kini aku telah jauh berada di rumah. Aku rindu pulang, rinduku disayang sanak dan ibu. Rindu rumah, rinduku pulang, rinduku disayang sanak saudara. Rindu memaksaku untuk kembali menengok kenangan masa kecilku, penuh cinta dibalut kehangatan. Kini aku telah jauh berada di rumah. Aku rindu pulang, rindu yang tersayang, saya dan ibu. Rindu rumah, aku rindu pulang, rindu yang tersayang, sanak saudara. Oh, rindu pun selalu pada mereka yang telah pergi menghadap Tuhan. Hanya lewat mimpi kita bersemi. Semoga tenang di rumah yang berbeda. Rumah, aku rindu pulang, rinduku yang sayang, ayah dan ibu. Rindu rumah, aku rindu pulang, rinduku disayang, sanak saudara. Rindu rumah, aku rindu pulang, rinduku yang tersayang, saya dan ibu. Rindu rumah, aku rindu pulang, rinduku disayang sanak saudara. Rindu rumah, aku rindu pulang, rindu yang tersayang, sanak saudara. Umpengkaoimi tu passambayangku. Mipalana'i dikka', karitutuimi lalanku, patiroina Puang arrangmi, unnolai mintu' lalanmi, Puang. Tongan inang sussareanku. Tambalan parriku, o Puang Yesu tunduina, kamu kusedanni rannu, lendokanna dio mai sussa, Puang. Rangimi tu passambayangku. Rinding palana'i dikka', karitutuimi lalanku, patiroina Puang arrangmi, unnolai mintu' lalanmi, Puang. Tongan inang sussareanku. Rini, Rini, spill pondok nomor 10. Oke, nanti bosku, belum sampai tadi ke sana. Tiba-tiba ada orang menyanyi dari balik lagi di tengah perjalanan. Nanti kita lanjut ke sana, bosku. Oke, bosku, siapkan kopi di sana, bosku. Oke, bosku. Oke, baik. Denpa to la menani, di tae'pa sempat ki la male rekke te. Mangka pissanpi to menani, bosku. Oke raka, bosku. Rita Rante. Tontong bang a'pakilala kadanna Puang lako kita sola nasang.